clair de lune. C'est un monde difforme, abrupt, lourd et livide, le spectre monstrueux d'un univers détruit, jeté comme une épave à l'océan du vide, enfer pétrifié, sans flamme et sans bruit, flottant et tournoyant dans l'impassible nuit. Autrefois, revêtu de sa grâce première, globe heureux d'où montait la rumeur des vivants, jeune, il a fait ailleurs sa route de lumière, avec ses eaux, ses bleus sommets, ses bois mouvants, sa robe de vapeur mollement dénouée, ses millions d'oiseaux chantant par les nuées, dans le pourpre du ciel et sur l'aile des vents. Loin des tièdes soleils, loin des nocturnes gloires, à travers l'étendue il roule maintenant. Et voici qu'une mer d'ombre, par gerbes noires, contre les bords rongés du hideux continent, s'écrase, furieuse, et troue en bouillonnant le blême escarpement des rugueux promontoires, jusqu'au faîte des pieds qu'elle jaillit d'un bond, et, sur leurs escaliers versant ses cataractes, écume et rejaillit, hors des gouffres sans fond, dans l'espace aspergé de ténèbres compactes. Et de ces blocs disjoints, de ces lugubres flots, de cet écroulement horrible, mort, immense, on n'entend rien sortir, ni clameur ni sanglots. Le sinistre univers se dissout en silence. Mais la terre, plus bas, qui rêve et veille encore, sous le pétillement des solitudes bleues, regarde en souriant, à des milliers de lieues, la lune, dans l'air pur, tendre son grand arc d'or. Au plus creux des ravins emplis de blocs confus, de flaques d'eau luisant par endroits sous les ombres, la lune, d'un trait net, sculpte les lignes sombres de vieux troncs d'arbres morts roides comme des fûts. Dans les taillis baignés de violents arômes, qu'une brume attiédie humecte de sueur, elle tombe et blanchit de cette dure lueur le sentier des lions chasseurs de bœufs et d'hommes. Un rauque grondement monte, roule et grandit. Tout un monde effrayé rampe sous les arbustes. Une souple panthère arque ses reins robustes. Et de l'autre côté du ravin noir bondit. Les fragments de bois sec craquent parmi les pierres. On entend approcher un souffle rude et sourd qui halète, et des pas légers près d'un pas lourd. Des feux luisent au fond d'invisibles paupières. Un vieux roi chevelu, maigre, marche en avant, et, flairant la rumeur nocturne qui fourmille, le col droit, l'œil au guet, la farouche famille, lionne et lionceau, suit, les mufles au vent. Le père, de ses crins voilant sa tête affreuse, hume un parfum subtil dans l'herbe et les cailloux. Il hésite et repart, et sa queue au fouereau, par intervalles bat ses flancs que la faim creuse. Hors du fourret, tous quatre, au faîte du coteau, aspirant dans l'air tiède une proie incertaine, un instant arrêté, regarde par la plaine que la lune revêt de son blême manteau. La mère et les enfants se couchent sur la ronce, et le roi de la nuit pousse un rugissement qui, d'écho en écho, mélancoliquement, comme un grave tonnerre, à l'horizon s'enfonce.
La mer est grise, calme, immense. L'œil vanement fait le tour. Rien ne finit, rien ne commence. Ce n'est ni la nuit, ni le jour. Point de lame à frange d'écume, point d'étoile au fond de l'air. Rien ne s'éteint, rien ne s'allume. L'espace n'est ni noir, ni clair. Albatros, pétrel au cri rude, marsouin, souffleur, tout a fui. Sur les tranquilles solitudes plane un vague et profond ennui. Nulle rumeur, pas une haleine, la lourde coque au lent roulis, hors de l'eau terne montre à peine le cuivre de ses flancs polis. Et, le long des cages à poules, les hommes de quart, sans rien voir, regardent, en songeant, les houles monter, descendre et se mouvoir. Mais, vers l'est, une lueur blanche, comme une cendre au vol léger, qui par nappes fines s'épanche, de l'horizon semble émerger. Elle nage, pleut, se disperse, s'épanouit de toutes parts, tourbillonne, retombe et verse son diaphane et doux brouillard. Un feu pâle lui et déferle, la mer frémit, s'ouvre un moment, et dans le ciel couleur de perle, la lune monte lentement,